pon thulo lape Karbi cinema de mate Karbi Lamarjan army keci la deng si bangke nilitum paman pon lo lasila dak sayang deng hinido hini sayang deng bangke lahan lo nilitum non kebangji jun mate jakhong tarik krege thom lapen tarik kregi la bangke ladak Karbi people hu tarlang solong si nilitum bangso pho general conference mate Karbi Film Society in the Kola bangso achong mai pi bangke lami ni bang nilitum daksi di ponpo lape tarik krege thom bosik tarik krege thom mat o June lo bosik krege thom la bangke nilitum delegate sa tumaphan la bangso ke thar ni lo sayang deng bang lahan lo tarik krege thom bangke nilitum ani sam por phai ke thom bangke registration of delegates lapen allocation of camp ani sam mangala delegates tumhan amen ke thap lapen dalang tumhan ke thap ke din nilitum kisiki la bangso sayang deng bang nilitum la ani sam por phai lapen te ani sam por phai throk pena bangke chikimo Karbi Film Show la bangke kalitang tado beti sarti ke hai la bangso men pensi nilitum la bangso jo bangke la mesen Karbi film ke long nong nam ta ke sanglu nong ke Karbi film ta de la film ta kai nilitum ke jai ken la bangso paklang ponji la bangso chikimo Film Show tangku ponji bang la ke sar hum sing de naitu Karbi bitang asong alang lihin pensi la bangso agai mek bangke isi ponpo lapen sayang deng di ponlo lapen te uthoda da bosik krepli arni bangke la halo netum ada por phai throksira hongket abangke rurang sina phan chardong chardi mate he jini ke han homage to rurang sina sarko by lake keja ponje bangke sar chandra singh ko advisor Karbi Film Society Karbi Film Society lapen de por phai nar ke bangke tribute to departed soul to be led by Sri Sunil Tokbi, General Secretary, Karbi Cultural Society. Rat hongket adak na bangso bangke hosting of flag by Dilip de la Milimenalo, President hin pensi flag post ponpo. Dan por phai sirke ba bangke nitum sayang deng si pondo lage plantation drive. Tingki rong ki pon la bangso sayang deng bangka nitum adak por plan pondi lapen por phai captain na bangke nilitum la ko ang deng achong mai pi la bangso kitang cheng pon asi pang cheng chia prang la bangso sayang deng pang pu ponji kitang pu ponji bang la ke sar bida sing rongki founder president Karbi Film Society asong kiman cheng mate la bangso president kiman cheng abang kulo sar bida sing rongki XCM Karbi Anglong Commerce Council alang lin bensi bangso ingeng ko mai pi bangke pi ponpo lapen baji por phai crazy abangke nilitum la chongmai pi phan isi draft ke semar pondo la bangso draft abang dokumen tu tha nilitum kado kawe adilige chapin den nilitum chingki chingwai pona sayang deng bangke nilitum pangchen ponpo deng do ponpo lapen te por phai pi bangke selection or election itum kangwai ta hai kali pulutang te election do nang kok ta hai ne laso ke mo apor sili tum thampo la bangke of new KFS CEC members la nilitum dak CEC a members atum uthot a committee aphan abang thu kangwai la bangso sayang deng bangke nitum por phai long si ko taben por phai krok pen bangke culture night in loving memory of Borsing Day founder KFS member and led Malini Kisoti renowned singer lapente krip uthoda mate krip howosi ke bangke nilitum Karbi Film Society arta ningkan trainer ket kucok ya bangso pace tonlunsi nilitum Karbi cinema day la bangso ni ke nilitum irpon jasemet bangala halo Karbi Lamarjan along ampartami Karbi bitang libat la bangso ke tinghon kado gawe ke plan ke damarat kado ke do an atum den la bangso ke tingki ke than ke tingwai mate ka cetong la bangso ni si nilitum Karbi
cinema de la bang so bang la amang lingkan train market amang ke thega ni bang ke yeken ki bipon la ben ke bang hilang samne amang ke thega ni ana bang ke karbi cinema de sini ni ye pon ver ko open session do di laga song amai ko hin kon ki la bang ke mai ni pon po la pen te si kang ku do hon serialir ko karbi lama gana song ma te karbi film society tin ame thang jung jung isi alamde ason isi do la so so magazine bangke isi ponpo lapenan first kami itum kartu ponjidu bangki abang tu apan itum service society dan abang so amai hud kartu ponjidu lake kucing si bangela halo Dr. Tuliram Ronghang Honorable CM Karbinglong Economics Council alang thanta kartu ponji bangela halo Ken Film Festival along alangli kabonda alamarjan labang suat kelar ala bakke paklang din theke po intum mathauni je hadake bonai karbi alamarjan ken festival long son kan intum paklang din long ni intum mathauni sabo fisita ko pai gini alangli kabonda alamarjan hadak paklang din theglo lapen parta intum karbi alamarjan song karbi alamarjan iklan ke dama ko umpan alangli an sesuai dengan kami karin pon ala bakke intum alangli kan Kacuru, mati kacuru, kadang suasana yang alang tambah dengan